stretch that far enough. I'm hoping we're running a little late. I lost Eno-chan. This is physical damage. This is magical damage. It's like a hair on hell that switches between damage types. Come on. Alright, I'm gonna double check my audio and everything, but everything should be good. Hopefully Chrome isn't, not Chrome, turn it down a little more. Perfect black march spot for that. Here we go. Let's go. Fanfest is about to begin. This is a lot later of a stream than I usually do, but, really want to stream reacting to the whole Fanfest thing, so... voila! Very interested in the keynote, specifically because there's a good chance they're going to announce the exact new jobs. It is time. And there's also time for me to leave. Well, I said I was gonna watch this with somebody else, and because I expected everyone here to be in bed already. What the hell? They're early. Okay, maybe they're not early. They're exactly on time. All right. Countdown has started. Feel better soon, man. I might also chat with my static in the meantime, but... and it begins. New trailer time. In full HD? Yes, it is.
A new trailer. Ah, blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Hopefully this is the new one at least. Ooh, new music. Come now. There's no cause for panic. Our dialogue. This one might make for a worthy opponent. Just straight up like Monster Hunter. I feel like this is an expansion that Azure is going to be interested in. New reveal time? Are we going to see it in full? Him. Oh, that goes. Might you have a moment to speak further? I'm so excited for this. Cool swords? Awesome. I was expecting the other weapon to be a gun. Oh, double saber? At last, we have come to the land you call the New World. My home. It's gonna be my new class that I'm gonna play. Oh, this is awesome. I think I should switch over to this one. I've got nothing in my ear. Thank you for coming today. Voice. The Final Fantasy 14 Fan Festival 2023 in London. My name is Naoki Yoshida, producer and director The of cosplay Final looks so Fantasy good. 14. It always does. And also, welcome Michael Christopher Coach Fox. Hey everyone, it's great to be back. That said, some of you are probably wondering, where's Kate? What did Koji do with Kate? It's okay, Kate is back in Japan working with the team overtime to make sure that the game comes out in summer of 2024. So for now, you're stuck with me. まあ確かにね、ケイトさん今もう日本で 7.0 の作業バリバリしてるからね。今日は工事に、プライマルズと同時に通訳をお願いしてます。 They don't announce 日本の皆さんも、それから配信を見ている edition 全世界 yet, so I have の more time to 皆さんよろ save しくお more 願い money. します。
All right, that's right. Kate is hard at work back in Japan, and we thought that since Koji was going to be here with the Primals, we'd just try to get our money's worth. So, 改めて皆さんこんにちは、お久しぶりです。欧州ロンドン帰ってこれて本当に嬉しいです。 all right, it's great seeing you all again, and I'm so happy to be back in the UK. I'm gonna have to find a really good さて、 Ninja 北米 Glam に fit it. 続いて開催となるファンフェスティバル2023、2024、今回は欧州ロンドンからお届けしてまいります。 Okay, so now coming hot off the heels of our most recent fan festival in North America, we are excited to kick off the festivities here in London. 前回は北米でしたが、今回ようやく欧州にも帰ってこれました。欧州のプレイヤーの皆さんとお会いできて本当に嬉しいです。 All right, after seeing the fans again in Las Vegas, I've been really looking forward to seeing our fans here in Europe. Thank you. そして改めて、Q14 から数えて13年、そして新生14、今年でついに10周年となります。これまでの本当にたくさんのサポートありがとうございます。改めてお礼を申し上げます。 All right, so we've come a long way in the 13 years since the launch of 1.0 and the 10 years since the relaunch of A Realm Reborn. And we couldn't have made it this far without you. It's been an amazing journey, and you have my deepest thanks for joining us along the way. さあ、欧州ファンフェスティバル、僕の開幕基調講演からスタートしてまいりたいと思います。どうぞよろしくお願いします。 And so now, without further ado, I'd like to officially kick off the keynote address. Yoshida-san, what's with the... Oh, that looks so good. Yeah, what is it? 確かにね、トレーラーに出てましたね。これと同じ格好の光の戦士ね。 I wonder if they're gonna announce it It as kind of looks like actually what our Warrior of Corsair. Light was wearing in the trailer. Here's what exactly the 僕 name's も gonna be. 50歳になったので、そろそろコスプレは勘弁してほしいっていうふうにスタッフに言ったんですけど、どうしてもやれと。 So now I just turned 50 years old this year, and I'm getting a little old for cosplay, but the dev team wouldn't take no for an answer, so... Highlight of every fan fest. じゃあ早速新情報から参りたいんですが、今スクリーンに映ってるこの、新しい CG イラスト、パッケージデザインになる予定です。ぜひ覚えておいてください。 That's so All right, cool. so with that, Look let's at move this. on to our first piece of information. First, you have this great artwork up here. This is the package artwork. I completely And missed all this dun-dun. hype and watching for what the new stuff's gonna be when at the end で of は最初にですね Shadowbringers.、まだ絶賛開発中なのでお見せできるアクションそんなに多くはないんですが、イメージをつかんでいただくために動画をご用意しています。 And our first new information is about the new job. And as always, rather than have me talk about it, let's give you an exclusive sneak peek with this video showing the job in action. Roll it. Action trailer. This looks so cool. It looks so cool. I love it. This is amazing. Ooh, wow. Viper. 黄金のレ
ガシー新ジョブ第1弾、名前をバイパーと言います。二刀流の近接メレー DPS です。 All right, so the first of our two new jobs being released with Dawn Trail is the dual-wielding melee DPS Viper. バイパーはファイナルファンタジー14完全オリジナルジョブとなってます。 Viper is a Final Fantasy XIV original. That's awesome. 世界中から多数いただいた二刀流、忍者とは違った二刀流の、正統派剣士を実装してほしいというたくさんのフィードバックに応える形で今回実装が進んでいます。 So it was designed to cater to those players around the world who have been asking for a new dual-wield job that's different from Ninja. この黄金のレガシーに向けて、完全新規で企画開発が進んできてます。 And it was designed specifically for Dawn Trail. アートにも CG にもありますが、今僕が装備しているこのデザインがジョブ専用装備となってます。 And as you can see here in the art, and from what was shown in the video, and what I am wearing, this is the Viper's job-specific gear. ではバイパーの特徴を見ていくことにしましょう。 All right, so let's take a closer look at the Viper's characteristics. Ta-da! ロールは近接 DPS で装備枠は忍者と同じデックス命令という区分になってます。 So the Viper's role is melee DPS, with the gear type falling under the dexterity melee category, or the same as Ninja. 二刀流武器というこの専用の武器を使うことになります。 And Vipers will utilize dual blades that are unique to the job. Ooh, unique ones. クリックしてね。対応クラスは存在していないので、最初からジョブの状態で使用可能です。 And of course, Viper will not have any required class. You'll start with the job. 条件、使う条件は黄金のレガシーの、権利を所有していることと、いずれかのジョブレベルが80になっていることです。 And the only prerequisites for use being that the players have, of course, purchased Dawn Trail expansion and have at least one job at level 80. そしてジョブの取得場所、クエストの開始地はウルダハを予定してます。 Two expansions And the behind. starting location for the job quest will be Ulda. 黄金のレガシースタートに際して条件さえ整っていればすぐに使用可能になりますので、バイパーで、メインクエスト進めていただくのも良いかと思います。 And again, the job should be available immediately at Dawn Trail's launch, as long as the aforementioned prerequisites are cleared. So if you want to play the whole Dawn Trail main scenario as a Viper, you can do that. 続いてじゃあそのバトルイメージちょっと見ていきたいと思います。 All right, let's talk about the battle concept. バイパーはこの特徴として二刀流武器を使用しますが、 So a Viper will use a pair of one-handed blades to This attack their foes. expansion. これを用いたこの二刀流の攻撃と、さらにこのブレードを合体させた合体剣という攻撃2つ、持ってます。 But they can also combine these blades in a single two-handed weapon to deal heavier blows. そして特徴的なのがですね、常時 Ooh, will it be ヘイ like- ストが almost か like か a っているジョブになるために攻撃頻度かなり高いジョブになります。 So in addition to dealing swift attacks that are so fast that they feel like they already have haste cast on them, 今回、まだ開発中ということで、アクションまだまだ少ないんですが、自己強化することで、先ほどねオーラをまとってましたが、そういった強力な、DPS を出せる状態という特殊なモードも用意されてます。 We and have so a Shroud Viper Life? also has the ability to summon this special power to temporarily enhance themselves, kind of like you saw with that aura that they had in the trailer. So basically, you're getting that extra DPS. ウェポンスキルの間にアビリティを挟む頻度というのも非常に高いことを想定しているので、かなりスタイリッシュかつ操作頻度が高いジョブとして、現在開発が進んでます。
So Viper is a technically demanding yet highly stylish melee job that affords frequent opportunities for players to execute various abilities in between the weapon skills. ご期待に添えるように、開発を進めておりますので、どうぞこの新ジョブバイパーご期待ください。All right, the development team is working hard to create something that lives up to your high expectations, so please look forward to it. ありがとうございます。では、今のバトルのイメージの説明を踏まえて、もう一度先ほどの動画、流してみたいと思います。All right, so now, with all of that I've just explained in mind, let's take one more look at that video. Roll it. So good. FF14's been needing an original job, considering it's basically become the face of Final Fantasy at this point. Fully ready to do great parts with this, but I don't care because it is awesome. Oh, they even made him actually They did a really great attach. job with the cosplay. That's cool. あんまりやると飾りが取れそう。 Yeah, you should hold off. It's gonna break. Don't break it. Be careful. Calm down. もちろんこの王のレガシーで実装されるジョブというのはこのバイパー一つだけではありません。 So now you all know that Dawn Trail will feature not one, but two new jobs. す Ooh, でに new 遠 job? 隔魔法 DPS キャスターであることは皆さんにお伝えしていますが、さてどんなジョブになるのか。 All right, and you already know that the second job is to be ranged magic DPS. すでに北米の基調講演でもヒントはもう出ておりますので、答え合わせはすみません、日本のファンフェスまでお待ちください。 But as for what that job is, well, other than the little hint I dropped back in Las Vegas, you're gonna have to wait until Tokyo. Sorry. ではさらに Wait. 何 Wait. 何 Oh, Are you gonna hold those sword the whole time? まあそうね。 Yeah. じゃあちょっと武器スタンド出してもらっていい Okay. かしら。 Can we bring the stands out for the swords? also just so cool. Maybe? Stands for the sword? Oh, there we go. Oh, Thank you. Thank you. It's okay. Okay. Just found an AFK. And now for your real weapon, the clicker. Okay. Shot him in the face. You ready? アイテムレベルアップ。では続いて、基調講演進めてまいりたいと思います。新たな拡張パッケージ黄金のレガシーについて北米でも、ご紹介しましたが、ストーリー改めて簡単に振り返っておこうと思います。 All right, so we already talked a little bit about Dawn Trail's story in Las Vegas, but we'd like to do a little recap before we continue. まず今回皆さん光の戦士にお届けするのは僕たちからの最高の夏休みがテーマになっております。 So we already talked a little bit about how Dawn Trail would provide the Warriors of Light with a well-deserved summer vacation. 新たなる冒険、そのバカンスの目的地は西方のトラル大陸と呼ばれている地域になります。 And that vacation would be taking place in the far western land of Tyrol. すでにパッチ 6.5 のメインストーリーパート1にてその片鱗、出ておりますが、 So with the release of part 1 in patch 6.5, you got a glimpse of where the story will be taking you.
本格的にストーリーがこの 7.0 につながっていくのは、パッチ 6.5、メインクエストパート2の方からになりますので、ぜひご注目ください。But it will be the release of Part 2 that you'll better understand what's in store for you and the Scions and how everything in Dawntrail's main narrative connects together. 光の戦士の皆さんが依頼されるのはトラル大陸におけるある王国の王位継承レースへの助力になります。So the Warrior of Light has been asked to sail west across the Indigo Deep to assist in a rite of succession for Tyrell's throne. おなじみのメンバーもちろん勢ぞろいしていきますが、 And of course, all the Scions will be joining the Warrior of Light in Tyrell. 今回そこで繰り広げられるのは Rounds are never 暁の決命を gone. 二分する王位継承レースです。 But not all will be on the same side for the upcoming contest. 北米でも聞いたんですけど、ちょっとヨーロッパでも聞いてみましょうか。どの暁のメンバーと一緒にレースに参加したいですか？ Okay, so we asked the same question in Las Vegas, but we want to ask all of you, who do you want to be with you when you're done the contest? Who from the Scions? You really get to Alize? choose. 一番最初にアリゼっていう声がありま I す。 heard Alize first. Somebody's really excited. Looking at the guns, getting あーいや、いろんな、いやこれだけでもたくさんの方にね、いろんなキャラクター愛していただいてるのは本当に嬉しいです。 I'm really happy that you all love all of the Scions so much. 誰がレースの敵に回るのかもご注目ください。 But we can't tell you now, but who's going to be on your side? Who's going to be the opposing side? You'll have to wait to find out. でこの 7.0 拡張の全体のテーマとしては、ファイナルファンタジー14新たな冒険の幕開けというテーマを抱えています。 So the main narrative theme for Final Fantasy XIV 7.0 Ooh, is that a one in the journey bottom of left new looks really discovery. neat. もちろんストーリーもこれまでの拡張パッケージ同様、RPG 丸1本分の体験しっかりお届けしていこうと思います。 And as always, we plan on providing players with a full standalone RPG's worth of story and experiences with this single expansion. そのきっかけとなる王位継承レースとは何なのか。 What, however, will that story entail? What is this contest? トラル大陸にはどんなエリアや冒険が待ち構えているのか。 What adventures await in this new land? そしてエメトセルクも言っていたこの黄金鏡というキーワードは一体何なのか。 And what is this city of gold that Emmett Yeah, it's Self probably talked also the about? same. もちろんこれまで同様に Yeah, 皆さんに驚いていただく仕掛けというのもご用意していますので、ぜ version of ひ Ronco. そのストーリーお見逃しのないようよろしくお願いします。 And of course, Being we very have a lot distracted. of other surprises. I can tell you right now, they're going to be big ones. Yeah. 僕らもこ Also, こからね、 deceived my static 6.0 chatting で it up. ストーリー1回ハイデリンゾディアーク編完結して、この物語がどう皆さんと一緒に転がっていくのかめちゃくちゃ楽しみにしてますので、ぜひ引き続き皆さんと一緒にファイナルファンタジー14作っていきたいと思います。 I mean, I know you guys really enjoyed the Hydaelyn Zodiac series, but we have something that's even better waiting for you in Dawntrail. We hope you enjoy it. We're excited for it. I'm so glad they were で willing はここか to ら、新たな冒険の舞台となるトラル大陸に関して、 not be one of those- 北米の oh, ファ but ン there's フェス something に bigger 情報をさらに付け加えて、お届けしていきたいと思い You're ます。 done. You Right, so next up, let's talk a Completed little your bit more journey. about Tyrell. We're gonna And start a new start one by for you. expanding on some of the info that released back in Vegas. これまでの冒険の舞台は三大州と呼ばれる地域でした。 So up until now, we've spent most of our time on the three great continents. 今回はドーントレイルの冒険により活動地域が西側、海を越えた西方へ広がっていきます。 But as we talked about last time, our adventures in Dawntrail will be taking us far to the west. ですので今回の拡張だけではなく、今後皆さんの冒険の舞台は惑星ハイデリン全体へと及んでいくことになります。 But again, this doesn't mean that we've seen all of Hydaelyn, most of Hydaelyn, not all of Hydaelyn. では前回の北米のファンフェスでもお伝えした、プレイヤータウントライオラというところに関して追加の情報をお伝えしていきたいと思います。
All right, so next we're going to talk about that main hub, the main center player hub that the Warrior List of Light will be operating from during Dawn Trail. これまでのプレイヤータウンよりもかなり多民族、多くの民族入り乱れた、町という特徴になってます。 So this city of Tuliyolao will be far different from the existing player hubs that the players have seen before. これまではスクリーンショットとアートワークでご紹介したんですが、開発が進み、動画の準備ができましたので、動画でご覧いただこうと思います。 So the last time we were only able to show you the city via screenshots and artwork, but this time we've prepared some special in-game footage. So with that in mind, roll the tape. Hey, and they got Meteor. I killed a Chinese. Yeah, that strip makes me think of Monster Hunter. My whole bag's full. 5, 7. These are 6 by 7.そういえばサウンドディレクターであるソケンからコメントを預かってたんでした。 So before we continue, we had a little message from Soken, our sound director. 今の動画の曲まだまだモックアップなので、 Who's my enemy? サンプルだと思ってくださいと、伝えてほしいと言われてます。 So he asked me to tell you that the music playing in the video is just a mock-up. なのでもっとすごくなるから期待しててくださいとのことです。 And that the final track will be a lot better. トライオラこれまでのプレイヤータウンと異なり、多数の民族文化が溶け合っているというお話先ほどしました。 So as I mentioned before, the city is far different from the major cities on Highland. It is a culturally diverse, pluralistic state. トレーラーで主人公と剣を交えていた2つの頭を持つマムージャの王グルールジャジャによって統治された国です。 So that massive two-headed Mamulja that we saw the Warrior of Light fighting with in the trailer, that's the current ruler of the nation and king of the Mamulja, Galul Jaja. このトライオラオールドシャーレアンと、カイロで国交があります。 But the Mamulja aren't the only peoples living in the city. On top of that, it appears the city has an established trade route with Old Charlia. 今回ご覧いただいた、動画ウォークスルーですが、まだまだ NPC の配置が行われていませんが、非常に多くの密度あるオブジェクト、グラフィックスアップデートの効果ご覧いただけたんじゃないかなと思います。 So in that walkthrough that you just saw, you saw that there were no NPCs there. Those will be added later. But hopefully you got an idea of what the town will look like and all of the high quality of all of the objects that we have thanks to our graphical update. I didn't even notice it. では続いてフィールド行ってみましょう。 So next I'd like to introduce you to some of the new areas that you'll find in Tyrol. トラル大陸のフィールド、まずは前回ご紹介したオルコパチャとヤクテル樹海についてです。 Okay, so first we're going to start off with the two areas that we talked about in Las Vegas, Urcopacha and Yaktel. こちらも開発が進んでまいりましたので、今回は動画で、ウォークスルーご覧いただこうと思います。 And since we talked last, development of course has continued and we are ready to show you some in-game footage. Roll it. Very Monster Hunter-esque. I like the way the swords are on the back.
music though.まだまだ開発中のエリアではありますが、今回これまで以上に環境設定、自然環境にかなり注力した自然なエリアというのをご覧いただけたかと思います。 Again, what you saw is still under development, but we've worked really hard on these areas, focusing on creating landscapes that feel even more real and natural than ever before. 動画だけだとね、どうしても分かりにくいところはありますが、皆さん歩いて、いただければ、そのグラフィックスアップデートによる、密度の高さ、クオリティの高さ感じていただけると思いますので、楽しみにしていただければと思います。 I mean, it's a little bit hard to tell in this video, but we've been taking full advantage of that first graphical update coming with Dawn Trail that you're really going to be able to notice this when you get in and play the game. My computer. では続いて、ここ Legitimately, までは北米でのお話の情報 FF14 な is ので、 one of the さら reasons な I る新エリアを、 actually wanted to do the アートと upgrade. スクリーンショットで見ていきたいと思います。 But these two areas we already talked about in Las Vegas. Today, we're going to bring you something new, It's a some new areas, Happy especially for edition Blood. that it works for make my computer run it. こちら Games コザマルカ 14という首都であるトライオラの南に広がっている密林地帯です。 Okay, so Kozamauka is a very dense jungle located to the South Tyrol's capital city of Tuliolao. ドントレーラーのトレーラーの中にも特徴的な、巨大な岩登場していたと思います。岩のある上部とそれから下部2つのエリアに分かれているのがこのエリアの特徴となっています。 All right, so the unique rock formations that you saw in the trailer are located in this area, and they split the jungle into upper and lower areas through which countless rivers flow. 特に上層と下層の間にある巨大な滝、大瀑布も大きな特徴になっています。 And there are a lot of waterfalls in between the upper and lower areas as well. ここに住まう部族も、多種多様、新たな出会いが皆さんを、待ち構えています。 Several different peoples call this region home, meaning there's much adventure to be had. ではこちらコザマルカ、開発中のスクリーンショットをご覧いただこうと思います。 All right, so let's take a look at some in development screenshots. 今回ご紹介するスクリーンショットはいずれも下層からの風景になってます。 So the screenshots that we have here are from the area's lower elevations. Actually, 今 looks までで really はちょっ good. と作れなかったような景色、環境、よく見えてるんじゃないかなと思います。 We're able to create a new type of area that feels very unique from the areas that we've created in the past. 今回特にですね、空気感とかそれから光の表現というものに非常にこだわって開発を進めてます。 And as you can see, special attention has been paid to lighting to create this perfect atmosphere. そしてこちら、昼間の様子ですね。 And here is the jungle in midday. 大瀑布から流れ落ちた水がいくつもの川となり、支流にこうやって注ぎ込んできていると。 And so the waterfalls from the upper elevations feed the countless small rivers that flow out of the jungle to the sea. 右に見えるのが集落ですね。そして中央の木にもよく見ると、上の方に建造物があったりするのがわかると思います。 And so on the right, you can see a small village, and even in that tree in the center, you can see a small building located within the tree. そしてこちら Pretty good. 最後はやや引いた状態の、円形ですね。 And so we've zoomed out a little for this next shot. 見たところあまり危険な雰囲気というのは感じられないと思うんですが、果たしてどういった物語になるのかいろいろ想像していただけると嬉しいです。 So from here, it doesn't look that dangerous,
But you all know what lurks in the shadows, so. さて We ちょっと do. 続いてももう1エリア紹介していきましょう。 All right, まず so let's move on to our next area, まずはアートでご覧いただきます。 starting with some artwork. Ooh, secret. Wait. What? What? In-game secret? Oh, it's a mistake. The bug. It's a bug. Oh no. まあ先ほどまでご紹介してきたところと随分雰囲気が変わり荒野のような雰囲気だと思います。 So this arid desert-like region is completely different from the previous. あそこにある巨大なシークレットの文字もちろんマップオブジェクトではないです。And so we have that big secret. That's not a map object. That's not going to be in the real game, if that wasn't obvious. あのエリアにですねものすごく重要なものがあるんですけどあまりにもスポイラーが激しすぎるのでシークレットって書いといてくれってお願いをしたのでああなってます。 So yeah, what we have there is something that is very, very pivotal to the story. It's a huge secret, and we didn't want to show it here because we wanted you to experience it in game. So I made sure that they put secret up there. なので、この基調講演などでお見せ You're being してし attacked ま by う the と word secret. 皆さんの It's coming 楽しみ down をね from the 大きく heavens. 損なってしまう可能性があるのでぜひですねプレイヤーの皆さんご自身で見ていただけたらなと思ってこういう対応をさせてもらってます。 Again, we want to show a lot of information here, but we also don't want to ruin your game experience. And so for this, because it's such a big secret and it's so exciting, and we want you to experience that in game, we've decided to keep it under wraps for Say now. props to them for このエリアの名前シャロニー荒野と言います。 All right, so the name of this area is Shaloni. トラル大陸中央部に広がる荒野 So it is a relatively flat, rain-starved region in central Tyrol. セイリン線が発見されたことによってこのエリア近代化が進んでいます。 But here, civilization is experiencing a boom due to a recent discovery of ceruleum deposits. セイリン線ってちょっと日本語で言うとね何ってなると思うんですけどセイリン水の湧き出る泉のことですね。 And so basically, there are these kind of springs where the ceruleum bursts up through the ground. Oh right, さ the あこの ceruleum 大 for the 陸での bloom 冒 age. 険だんだんなんか夏休みなのか本当にっていう感じにちょっとなってきたかなと思います。 So again, we mentioned summer vacation before, but the more we see of Tyrol, the more we realize, the less we understand about Tyrol. じゃあスクリーンショットもまだ開発中ですがお見せしましょう。 All right, but let's take a look at some in development screenshots. かなり広い荒野が Ooh, 広がってますね。 Sort of like a So yes, unlike the dense jungles that we Western showed town. before, this area is a lot more open. このエリアはあれですねバイクのマウントなんかが大変似合いそうですね。 So yeah, it looks like this would be a good place to break out your motorbike mounts. 機械化それから、技術進歩というのが目覚ましく進んできておりさまざまな人や物との出会いが皆さんを待ち構えています。 So yes, you'll see a lot of newer technology and machines, as well as encounter the people that built them. 先ほどのねシークレットの部分がね一番このエリアの特徴なんでお見せできなくて残念ではあるんですが Again, as I said before, this area also hides a very, very big secret, but one that I won't be showing today. この後のまた情報でもちょっとずつあれこんな雰囲気なのかなみたいな情報出てくるので、この後の、基調講演もちょっと見ていってください。 But again, we won't be talking about it today, but there may be some things, some hints and other things that we have for you today that may give you a better idea of what is in that secret area. もちろん荒野ばかりが広がっているわけではなくこのエリアこうした地域もあってですねさまざまな文化の融合というのが、行われています。 Of course, it's not all empty wastes out there. The area features locations such as this one too, that are populated by a variety It of reminds me a people. lot of かなり Land now の、 that you ドラ brought マ up. 性高い物語用意していますのでストーリー展開にぜひご注目ください。 Right, as for what drama Almost like awaits you a- here, as well as the other areas that we showed today, you'll Similar just have to to look Eorzea. forward to it. ではエリアの紹介これぐらいにして、前回北米でご紹介したペルペル族に続きもう一友好部族ちょっと紹介してみようかなと思います。
So moving on from areas, next up we'd like to talk a little bit about the types of peoples that you'll meet in Tyrol. まあこれはね皆さんちょっと見たことがあるだろうなと。 So this next one, some of you may recognize them. こちら No. 名前をモブリン族と言います。 And they are called the Moblins. エオルセア地域ではゴブリンと呼ばれている部族ですが基本的には同一部族ですね。 So they strongly resemble the goblins that reside in Eorzea, but they have their own unique characteristics. ちょっと特徴をご紹介しましょう。 And let's take a look at those characteristics. まあ、先ほどご紹介したコサマルカに住む、一つの部族です。 So these Moblins mainly reside in the previously mentioned jungles of Kozamauka. 三大州に住まうゴブリン族はメカが大好きでしたね。 So, and unlike the goblins of the three great continents who are expert builders and tinkers, こちらは調達の達人ということで大きく考え方が異なっているようです。 these Moblins are experts in gathering and procuring items. 彼らとの協調でですねどんなものづくりが、行われていくのか楽しみなところです。プレイヤーの皆さん特にねクラフターとかギャザラーとか、絡んでくる可能性が非常に高いんじゃないかなと思います。 And so with these Moblins and allies, Oh, so it's just think of all the wonderful things that adventurers might create, especially our crafters and gatherers. Crafter では gatherer tribe. エリアの追加情報をお届け Like the dwarves. してまいりました。 All right, I think And that's Lomperates. about enough today. That's all we can say regarding Tyrol. Regarding Tyrol. ではさらに黄金のレガシーの、コンテンツも含めた全体の内容、北米の基調講演おさらいしつつ新情報を混ぜながら進めていきたいと思います。 Now, I'd like to talk more about the other features and content that await Warriors of Light in Dawn Trail. Ooh. New features? Level cap. Makes sense. 皆さんのおかげでついに皆さんのレベルが100に到達することになります。 So as you know, we'll be taking the level cap into triple digit territory, level 100, and that's thanks to you. 皆さんレベル最後どれぐらいまで行きたいですか？ How far do you want to go? We're at 100 now. How far do you want to go? 2000 ねえあんまりレベルの桁が上がりすぎてもね The UI. Need more space. Yes Yeah. Yes Too many numbers. EXP That's right. The XP bar is just. せっかく一回ね桁下げたの That's に right. We got rid of some of those zeros, so we're gonna have to add. もちろんクラフターやギャザラーの皆さんもすべてレベルキャップ100に、させていただきます。 And of course, this will be for all jobs, including disciples of the land and hand. It's the で XP は bars. 続い Weapon. てバトルコンテンツに関してちょっと新情報も交えつつお伝えしていきたいと思います。 All right, next, I want to talk a little bit about some of 7.0's core battle content. We have some new Well, things to reworks. show you as well. Ooh. まずフィールドのアクティブタイムイベントやそれからモブハント新しいトレジャーハント、これらすべて、いつも通りしっかりたくさん用意させていただいてます。 So, active time events, the fates, the hunt, treasure hunts, we're going to have all these. でもちろん新しいダンジョンというのもたくさんあり Yeah, ま that す。 looks very And of course, we're Ronka. working on many new dungeons as well. ダンジョン It's a dungeon. This is a dungeon. ダンジョンの数もですねこれまで以上の、同数しっかり用意させていただいてます。制作順調に進んでます。 Okay, and we're going to have at least as many dungeons as we had in the past expansions. 今回はいくつかのダンジョンについてスクリーンショットやアートワークでちょっとさらにね追加情報としてお伝えしていこうと思います。 Right, so next, let's take a look at some art and screenshots showcasing a few of those dungeons in development. Ooh. と言いながらこのアートも新情報だよね。 But yeah, this art, this is awfully new. まずスクリーンショット1枚目。
All right, off to our first screenshots. ダンジョン This is a dungeon. ダンジョン This is a dungeon. Dungeon? Area? Dungeon. It's a dungeon. It's a dungeon. Yes. Okay, as long as you're sure. まあダンジョンというとねどうしてもこう洞窟をイメージされがちなんですが、この一見川の普通のフィールドに見えるところこちらダンジョンで、なんとジャングルクルーズからスタートします。 So yeah, when people think dungeons, they usually think like caves, but looks like this one will start off as a river cruise. Interesting. まあねちょっとどんな戦闘とかね、キャラクター同士の掛け合いとか繰り広げられるのか今からちょっと楽しみですよね。 But I'll let you imagine what kind of battles and player interactions are going to go on here. It's gonna be で similar もちょっと落ちたくないね。 to I don't want to fall in the river though. No, no, not a good idea. ね Like なんか crocodiles, そう the piranhas. Bismarck, not Bismarck, やられそう。 Yeah. big whale dude in Shadowbringers. こちら、まあ、一見するとちょっとアートワークにも Looks 見 really える nice かもしれま actually. せんが、こちら実機の、画像になります。 So I know this looks a lot like artwork, but this is an actual in-game screenshot. That actually looks really good. 川登りなのか川下りなのかそれらを向かった先がこんな感じです。 So yeah, are we going upriver or downriver? Who knows? But at the end of the cruise, this is what awaits. いやアートに見えるよね。 It does really look like artwork. この環境セットアップしている開発者今回ロンドンのファンフェス来てますんで、後ほど開発パネルでもこういったお話ししてくれると思います。 So yeah, the team that actually worked, one of the members of the team that actually worked on this, and the environment team is here today, and is going to be up here on stage. So looking forward to meeting and hearing what he has to say about this. Oh yeah, probably the extra stuff. Ooh, wow. さてさらに雰囲気一転して全然また変わったこれもダンジョンです。 All right, and now we're somewhere completely different. This also is one of the new dungeons. これもねなんかアートに見えるね。 This is also very, yeah, it looks like art. こちらは外なのかそれか何かの一部なのか自然地形と人工物の間に何か紫色の新植物、存在してますね。 So is this somewhere outside or inside? Is it a part of something? Are those natural formations Very or man-made? academia. And what are those purple things growing everywhere? How do you pronounce it? 先ほどのエリアをもう少し上がったところになるんでしょうか。 And here's another look of the same dungeon, but up from a little higher. 明らかに、雰囲気遺跡と思われるものがあるんですがちょっと雰囲気異様な感じですね。 So yes, we can see some strange architecture that resembles ancient ruins. これまでに光の戦士の皆さんが冒険してきたどのエリアともちょっと違った印象になっているんではないかと思います。 So yes, this is far different from any place the warriors of light have journeyed before. ではダンジョンのお話最後にですね、開発中の他のダンジョンの、まだちょっと実機はお見せできないんですがアートワークを2枚ほど持ってきましたのでちょっとご紹介していこうと思います。 So finally, we have some artwork for 2 more dungeons that we'd like to show you, but you're going to have to use your imaginations to visualize how they're going to turn out in-game. まず1枚目 So this is our first. まあこちらまさに It's a dungeon It's a dungeon. It's a dungeon 古代の遺跡のようですがしっかりしたこういうね構造を持ってるっていうふうにねアート見えますね。 But again, this also has that look of sturdily built ancient ruins to it. こちらはすでに、レベルデザイナーのレベルデザインが終わりそのレベルデザインに合わせた、構造をアートチームがこうデザインしてってるからですね。 See Okay, cerulean? but what you see here is not concept art. In fact, the level design for the dungeon is already complete, and this artwork was created to help the modeling team. 本当はですねこういう端のあたりにですねアート担当者のこうスタッフからの注意書きモデリングするための注意書きとか設定がものすごい数書き込まれてるんですがさすがにねお見せするわけにいかないのでちょっと消してきました。 So now, artwork like this usually has a lot of text written in the margins to help the designers. It's filled with lore and secrets. But we just kind of cut that out because, to avoid spoilers. Sorry. そしてもう一枚 This one looks Okay, now for the amazing. surprising one. メカニカル Summer vacation? Summer vacation Summer vacation. Yes Okay. I was just thinking that. maybe Fan. cold capsule
It's the inside of my computer. Because it's so hot. Maybe. Okay. Actually does look like the え inside ー of こ a ちら computer. もダンジョン Got しかも the メインストーリー water に登場 cooling す here, るダ a ンジョン fan なんです here. があ They ま have り the の、 CPU 機械 down 文明 here. が発展にちょっとびっくりしますね So yes, this is a dungeon for the heat 7.0 sinks. main scenario. But again, unlike the nature that we've seen before, this has a lot of mech. 詳細な解説は差し控えますがやはりこの 7.0 の冒険単なる光の戦士の夏休みでは終わらなさそうな気配が漂ってます So yes, it looks like Dawn Trail is going to be a little bit more than your ordinary summer vacation. ではこのダンジョンに登場する、強敵、ボスの一体をちょっとご紹介しようかなと思います All right, so now that we've seen where you're going to fight, let's find a little bit about more about who you're going to fight. まあ前回はね、透滅戦の相手を表示しましたが今回ね透滅戦ではないんですが So last time in Las Vegas, we showed one of the raid bosses. バリガレマンダに続いてもう一体大型のモンスターの紹介となります And this one is not a raid boss like Valagramanda that we showed in Las Vegas, but we have a very important and large enemy to show you. Remember it. Oh, that is so fucking cool. 名前をですね今回ご紹介するのはエリミネーターという The name is called the Eliminator. もうどんどん夏休みから遠ざかっていく Yes, we're getting a little bit further away from summer vacation again. Yeah? まあさてどんな形で出会いどんな戦いになるのか伏せておきますが、こういった今まで多分皆さんが黄金のレガシーでちょっと想像してたのとだんだん変わってきたんじゃないかなと思います Now, we can't tell you much about it yet or exactly how you meet, but it's obvious that we're going against expectations for Dawn Trail so far. このエリミネーターね機械なのかそもそも生物なのかダンジョンのアートワークに続いてねだんだん謎が深まっていく基調講演になってるかなと思います Again, it's hard to tell if this is a machine or if it is alive or something in between. Part of the origins. じゃあ続いてコンテンツサポータ Similar ー weapons? まあこちらアップデートは行っていきますがもちろん今回も全てのメインストーリーのダンジョン対応させていただいてます Okay, next up we have our duty support feature, and you'll be happy to know that this feature will be made available for all of the instance dungeons for 7.0's main scenario. かなり新しく、コンテンツサポーターとして加 Definitely わ gonna be る doing キャラクターも多いです MSQ with it. And of course, there's going to be a lot of new characters that are going to be included in this duty support feature. たくさんの Yeah, AI it's, 作らなきゃいけなくて all these are on ゲ a ームデ map ザイナーたちす sitting ご on a い四 table. 角しながら開発進んで Cool. ます But that means our game designers and programmers are having to work a lot on all of the new AI. そして多数の新装備新クラフト、もちろんギア多数用意しております And with all these new dungeons and enemies, the Warrior of Light will need some proper new gear, and we have a lot of new recipes to make sure that you're properly kitted. おしゃれがね気になる皆さんもぜひご期待ください And of course, we'll be introducing a lot of fashionable items as well. ではちょっと新しい装備のアートワーク見てみ Teasers, ましょう perhaps? So let's take a closer look at some artwork for these new items. Ooh. まず Ooh, I キャザラ like クラフターもね専用装備当然全て一新されます All right, Disciples of the Land and Hand will, of course, be getting new job-specific gear as well. モデリングも第一次グラフィックスアップデートを行った状態で順調に進んでいます、どのように実機で見られるかご期待ください So we're currently in the modeling phase of development with our new graphical update. So for now, you're going to have to imagine how these designs will look when rendered in game. そしてこちらは Ooh, ジョブ new 専 job. 用装備の一部ですね And here we have some job-specific gear for the Disciples of War and Magic. まあどれがどのジョブかは言わなくても大丈夫だよね We don't need to tell you what jobs these are for, right? 今回もジョブ専用装備はですね冒険のその地域の、特徴デザインにあまり寄せずそのジョブのイメージというのをストレートに、書き起こすようにというふうに、ディレクションしてます Okay, instead of designing the gear to It match looks more of the so geographical good. or cultural feel of Tyrol, we decided to take a much more straightforward approach with their design. The dark one looks では続いて、 amazing. 新たな生活系 And 大 I 規模コンテ actually ンツ like the white mage gear for once.
I would So, never as I wear mentioned back in Las always Vegas, we look are planning to some expansive new lifestyle content for Dawntrail. actually なので plain X シリー robes ズ and においてもですね、石ガールド復興 Philly と and all か that. それから無人島開 Just the 拓 ones I've に seen so 続く far. 新しい、生活系の大規模コンテンツお届けしていく予定です。 This will be new content that'll be featured alongside existing content such as Wow. Dish Guardian Restoration and Island Sanctuary. なんとかですねこの場で発表したかったんですが、もう少し企画の詳細を詰めたいということで、残念ながら詳細までは今日お伝えできないんですが、日本のファンフェスでは、内容をお届けできるかと思います。 So the plan was to show you that new content here, but the team in charge didn't think it was quite ready and wanted just a little bit more time. So we're going to be putting off the big reveal until Tokyo. So we have to wait a little bit longer. 開発チーム頑張ってるのですいません許してください。 The dev team is hard at work, so please forgive them. ありがとうございます。あ、皆さんの拍手でね、今めっちゃ日本で頑張ってくれてると思います。 All right, they just heard your cheering, and so now they're like, oh, gotta get back to work. Gotta ありがとうございます。 So thanks. ただ今回の、生活系の大規模コンテンツ、前回ね無人島開拓は一人で遊ぶものっていう形でしたが、今企画しているのは皆さん多人数で、遊んでいく盛り上がっていくというコンテンツの企画内容になってますので、また詳細の発表をねご期待いただければと思います。 So while Island Sanctuary was more solo content, this new content that we have planned for Dawntrail is going to be something that you can enjoy with a lot of people. Ooh. さてでは各種バトルコンテンツも Oh, new ご ultimate, 紹介しましょ new う。 8-player, and All new right, variant. we mentioned battle content a little earlier, but we have a lot more installed. さあ、これらのバリアントダンジョン、8人レイド、それからもちろん Z シリーズも、7.X シリーズ頑張って、これらすべて作ってまいります。 So we'll be adding new variant dungeons, a new 8-player raid, and a new ultimate raid that will be just as challenging as those that become before. そして当然ながらアライアンスレイドも新シリーズ始まります。 And of course, we can't forget our alliances out there. 今日ここではですね、その次のアライアンスレイドが一体どんなものになるのかご紹介したいと思います。 And so here in London, we are excited to finally announce our latest alliance raid That's series. FF14 theme? Yeah, or no, 11.わあ、ありがとうございます。 Thank you. Thank you. 次のアライアンスレイドシリーズのタイトルはエコーズ・オブ・バナディールというタイトルでお届けします。 So our newest alliance raid is Echoes of Vanadil. MMORPG として大先輩であるファイナルファンタジー11運営開始からすでに21年、その運営20周年を記念して Imagine if they 我 actually 々 announce 次なるアライアンスレイドシリーズは Subs そ being の tied ファイ together. ナルファンタジー11の世界を垣間見る冒険をお届けしたいと思います。 So to celebrate over 20 years of Final Fantasy XI, we are turning to our MMORPG Senpai Yes. and stepping into Vanadil to get a glimpse of this wonderful, exciting world. 果たしてどんなストーリーどんなボスが登場するのかぜひご期待ください。 As for what story will feature, who you will meet, what bosses you will fight, This is making me want to actually try FF11. もちろんファイナルファンタジー11から続くねこのファイナルファンタジーシリーズの長い MMO を楽しんでいただいている、そして今もねファイナルファンタジー11遊んでいただいている方にも楽しんでいただける内容に仕上げていこうと思ってます。 but we can guarantee that it will be something that longtime fans of Final Fantasy XI and even players of fans right now will be able to truly enjoy. さあじゃあちょっと質問していいですか。 So, speaking of which, I have a question for all of you. 11今もやってるんだよなって。 How many people out there are still playing 11? おおありがとうございます。いやいやもう11は I'm め gonna ちゃくちゃ actually やった try よ it。now. 今は14やってるけど11めちゃくちゃやったよっていう。 And so, how about people that, I'm playing 14 right now, so I don't have time for them, but I played a lot of 11 back in the day. ああすごいありがとうございます。ありがとうございます。長らくですね我々スクエアニックスの MMO を支えていただいて本当にありがとうございます。
So yes, thank all of you who've been supporting Square Enix through our MMORPGs for such a long time. おそらくですね、配信を見てくださってる、方々も大いに今ね、手を挙げてくださってるんじゃないかなと思います。And I bet a lot of people watching on the stream as well have been raising their hands. ぜひぜひご期待ください。So again, please look forward to it. ではさらに、コンテンツ継続してアップデートしていきますよというお話をちゃんとしておこうと思います。 And of course, we're going to continue our updates of existing contents as well during the 7.x series. もう一個一個は説明しませんが、 I'm not going to explain each of them here, but you get the idea. Yeah, the も usual. うこれらは一個ずつ言いません、引き続き 7.x でも大量のアップデートをお届けしていく予定です。 So yes, you can expect updates of all the content you see here. そして、まあ、これだけじゃなくてですね、久しぶりに、こちらも予定してます。 But we have something even more special. Ooh. And A new limited job. Beastmaster? 青魔同士リミテッドジョブとして登場していますが、その第2弾、新しい次なるリミテッドジョブというものの開発を今進め始めてます。 all right, to go alongside Blue Mage, we are currently working on an all-new second limited job. まあ実装まで、まあ、ちょっと 7.x シリーズの後半で実装の予定なので、ちょっとしばらくお待ちいただくことにはなりますが、 But again, its release isn't currently planned until the latter half of the 7.x series. まあ、どんなジョブになるのかちょっと聞いてみようかな。 But, you know, we do hope to tell you more about it soon, but we're going to kind of ask you, what do you think it's going to be? Yes. I'm thinking Beastmaster. I know the guy behind Beastmaster! Final Fantasy as a whole マスター、did mention an interest in Beastmaster being added. ちょっとコウジ聞いてみてよ、他にどんなのあるか。 Anything else? What else would make sense for a limited? いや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 。 We already... 結構ね、からくり師ってさ、英語だとなんていうの？ I can't remember. What is it? からくり師。 Puppet. パペットマスター？ああ、なるほどなるほど。 Oh, yeah. Puppet Master. いやー、そうあんまり言うとさ、なんかそれっぽくなっちゃうから。 Beastmaster. ベースマスター。なあ。まあでもやっぱりパーティープレイではなかなか、実現できない、遊びとセットで、新しいリミテッドジョブ don't know what other 開発 jobs would し make て sense. いきますので、まあぜひどんなものになるか、お待ちいただければと思います。 But yeah, we're really excited. We're working on a lot of different ideas, something that we can do that's separate from party play, similar to how it is with the Blue Mage. So yeah, please look forward to it. まあそんなに遠くないタイミングで、どんなリミテッドジョブになるかお伝えしていけるんじゃないかなと思ってます。企画は順調に進んでおります。 While we can't say any more here, we do hope to reveal more information very, very soon. 各種コンテンツアップデート、ここまで触れてきましたが、今回もですね、グラフィックスアップデートの、進捗についてこの場でちょっとお伝えしたいと思います。 All right, so now that we've talked about our content updates, I'd like to move on to the planned first graphical update. 前回のファンフェス But 途 his 中経 job 過 is お mech 伝え at してますが、 re-nerfing it. その途中経過に対して皆さんからのフィードバック、いただいてます。そこでさらに調整しましたよというのをちょっとお伝えしたいと思って持ってきてます。 Okay, so after showing everyone our progress with the graphical update back in Las Vegas, we got a lot of player feedback. Over the past few months, we've taken that feedback and we've made even further adjustments. メインキャラクターの種族アウラだよっていう方、 So how many people here have an Aura character? Ray trace. 持ってきたのはこのアウラの All right, so we're going to talk a Players little will bit be about the happy. auras, horns, and scales. できるだけね皆さんのイメージ損なわないように注意しつつ行っているグラフィックスアップデートなんですが、
Again, we've been tweaking it a lot with our new graphical update. And ray 中 tracing でも we 前 can't 回 turn it off. 途中経過注目されたのアウラ族の角とかそれから鱗の表現っていうものに、いろんなフィードバックいただきました。 So yes, our main goal was to introduce these fine adjustments that won't feel too drastic and ruin that unique look that we've all gotten used to. And if you recall, this includes tweaks to polishing things like the aura horns and scales. まず次にお見せするのが前回北米でお見せした途中経過のスクリーンショットです。 Okay, so first off, we're going to start by showing you Actually, what we gonna showed you back in notice Las all the Vegas. scales and stuff a lot more in higher def. これがね前回お伝えしたもの。 All right, Yeah. this is what we showed you Default. last time. not default. 角の表面とか鱗に結構光の反射があってちょっとエナメルっぽい質感だった自分たちのイメージとちょっと違ったっていうフィードバックも、結構議論として寄せられてました。 Shinier. So back in Las Vegas, the horns and scales that we showed you were very reflective and had a very strong enamel type of feel, and it was not something that a lot of people had expected. まあこれはこれでやっぱりこう反射があるので、まあクオリティとしては比較 Yeah, 的 they're 高 actually く見え listening や to すい players for what they 気 want. はするんですが、 And with this reflectivity, I mean, it looks very high quality, so it was good for showing off that improved in quality of the horns. 我々が 3.0 で、企画した時のアウラの元のイメージに近づけるようにさらに、継続して調整を続けてきました。 But it didn't really match our vision of what we wanted the aura to look like from our original design back at 3.0, so we continued tweaking. すごい微妙なのでメインキャラクターアウラの人ちょっと一生懸命画面見てください。 All right, and so this is where we are. It's a very, very small change, so look very, very closely. Probably gonna be less reflective. Yep. Makes sense. Okay? And これが前回 this is before, アフター。 after. Just a little less shiny. Makes sense. すいませんね。 Sorry, Yeah. it wasn't even more exciting. まあ光沢がね強く出ていた質感をちょっと落として本体の色へ近づけてより馴染ませるということをやってます。 So we're continuing our work on lowering that At least they're trying to reflectivity, listen be able to to get the what horn players color to want. something more natural That's and something I closer like to what about we originally CBU3. intended. 前回お見せした他の種族というのもですね前回のものがフィックスではなく、皆さんのその感想フィードバック見てどんどんギリギリまで細かくクオリティアップや調整を続けています。 So this goes for all of the updates for the other races as well. We've been receiving a lot of feedback, and what we showed you in Las Vegas wasn't the final product, but a work in progress. ちなみになんですけど Okay? このスクリーンショットのこのアウラの女性のね首にちょっとライン入ってるんですけど、 And so some of you with some very good eyes maybe notice a little line on the neck これ of ちょ the っと female aura. 急いで首くっつけたんでちょっと He pointed it out. I didn't And even so notice. basically when creating this, we had to rush and like we just took a head and popped it on a body. これは大丈夫治るんで、 We'll fix this. Don't worry. 次なんですが、right, さらに細かいお話をちょっとさせてください。 So we talked about something very detailed, and so for next we're going to talk about something even more detailed. ファイナルファンタジー14、9番と呼ばれているオリジナルのファイナルファンタジー14が13年前にリリースされ、まあ、その時から、より快適に遊べるようにという形で R エルムリボーンが作られてます。 So as many of you know, the original Final Fantasy XIV was released almost 13 years ago. Then a couple years after that, A Realm Reborn was released to improve upon the original. 1.0 から遊んでるよ。 How many people here have been playing since 1.0? Oh. Legacy. Wish I played back during 1.0. でそのまあ新生版を作るにあたってですね Apology bow. ランクをできるだけ短い期間で作り上げていくということで Q14 のそのモデリングっていうのをうまくアレンジしてここまでやってきたという歴史が実はあります。 So when making the move from 1.0 to A Realm Reborn, we didn't have a lot of time. So we ended up having to repurpose some of the original character models for A Realm Reborn. 今回グラフィックスアップデートではそれらの調整を行う際にこの9番から使っていたモデルというのにも改めて全てに手を入れて完全に新しいものへと進化させることにしました。
And so now, to coincide with the graphical update, we had to revisit our use of these older 1.0 models. これこそめちゃくちゃ細かいのでちょっとよく見てください。 Okay, this is going to get really, really detailed, so look carefully. ララフェルですね。 Okay, so we have our Lalafell. これ現在のララフェルです。 This is the Lalafell that's in game right now. まあ可愛いですね。 And of course, cute as ever. ちょっとですね、ここに注目してください。 So I want you to focus on this part of the face. そのあたりです。 So yeah, right there around the chin. まあできる限りですね、キャラクターモデルを軽くかつ高品質に見せるためにローポリゴンを実はですね、ほっぺたの下にすごいこう四角いポリゴンを無理やりこう入れてですね、そこでこう顎の影のラインをつけるみたいなすごいこうなんて言ったらいいんだろう、テクニックみたいなことを実はやってます。 So, to ensure character models weren't a burden on the system, but also maintain a high visual quality, we implemented the use of these low polygon shapes. And the remnants of those can kind of be seen today in around the cheek and the jawline, those straight The lines. Chad face. ただ今回キャラクターの肌の質感を上げてより影がリアルに滑らかに表示されていくためにですね、ノーマルマップと呼んでいる顔の凹凸データみたいなものっていうのも全て改めてきれいに作り直しています。 Okay, so with the graphical update, however, we went back and we retooled and recreated what is called our normal map data, which in other words is basically this data that's meant to represent the bumps and dips and irregularities of those textures. そのためですね、その新しいグラフィックスの状態に、この旧の状態のモデルをそのテクニックを残したままにしてしまうと、逆にその非常に小さいポリゴンが不自然な影を作ってしまうみたいなことが、出てきました。 Okay, however, by doing that, it caused some conflicts with the existing low polygon data that we'd been using since 1.0, creating even these more mysterious bumps and dips in shadows. わかるかな？ Can you tell? わかる？ So there, and that's what happened. ここにね、 Not す much. ごい微妙に外側に尖ったポリゴンが影の邪魔をしてるんです。 So you can see kind of there's these bumps on the chin that are kind of affecting the shadows. いや、わかんねえよっていう反応だなこれ。 And everybody's like, I don't know, what? ただこれララフェル使ってる方どれぐらいいます？ How many people are using Lalafells? 皆さん自分のララフェルが一番可愛いと思ってますよね。 And so of course you think your Lalafell is the cutest, right? まあなのでだからこそこういう細かいその違いっていうのをまあなくさないようにできればしていきたい。ただこれからのクオリティアップデートを考えていくとどうしてもその味として残していたそのローポリゴンのテクニックみたいなものを取っていかないとさらに綺麗にはならないので、まあ、そういう細かいところまで調整させてもらってますっていうのが今回のお知らせです。 And so I know that some people may look at these kind of imperfections born from these old techniques as something that makes Lalafells Lalafells. And you know, we didn't want to get they're rid of them born from all imperfection. because we know that that's what makes the Lalafell special. But moving with this graphical update and having something that matches that, we decided it was time to at least touch them up. これが最新です。 And so this is the new version. 影がめっちゃ自然になったの分かります？ So you can tell that like the shadow is now much more natural. すごい細かいんですけど。 Yeah, don't Very, pronounce very, it. you have to look very, very closely. いやまあまあ基調講演で話す内容なのかって思わなくもないんですけど、 I mean, you're probably all wondering, it's like, could we have not done this like at a different panel? Did it have to be at the keynote? 全てのプレイヤーの皆さんのキャラクターを何としても今皆さんが思っているキャラクターイメージのままよりクオリティアップをさせていくために担当のアーティストたちも僕もこう目を皿にして今と前をこう比較して Brand holding the ほんのちょっとでも Lalafells.
ポリゴンの角があった No ら poly 何なんだこのポリゴンはって言って、そういうことを日夜やっているので、ぜひグラフィックスアップデート楽しみにしててくださいというお話です。 But again, we wanted to show you this especially because we wanted to show you just how hard we are working on this graphical update. We understand that you all love your characters and we don't want to change your characters, but we do want to make them look a lot better. And so we're working on these tiniest of issues to improve it. I'm there looking at everything. If I see even a hint of a polygon, I'm like, no polygon! And so, again, this is the extent of the work that we're doing, and we wanted to show that with you here today. でもこれだけだとね、いくらなんでもちょっと細かすぎるだろうということで、すごい分かりやすいスクリーンショット1個持ってきました。 All right, that was enough talk about the super tiny technical issues. Let's talk about something easy. グラフィックスアップデートで、帽子と頭装備とですね、メガネが同時に装備できるようになるキャラクター集めてみました。 And so, the glasses. Helmets, glasses. What's easier than that? The glasses slot. I'm so excited for it. というわけで、第 also 1 announced the グラ Dad フィックスア channel to ッ show プデー more ト about 順 it. 調に作業進んでます。 All right, so development on that first graphical update is proceeding smoothly. これまでの13年にわたる膨大なセット、アーティストたちがですね、必死に調整をしてくれてます。 Our artists are working tirelessly to improve all of our 13 years of graphical assets. このグラフィックスアップデートやファイナルファンタジー14のグラフィックスがどんなテクニックを使って作られているのか、このファンフェスの開発パネルでも実際にツールの映像などを交えて、お見せしていこうと思います。 So for those of you who want to know more about this topic of graphical update, as well as the kind of techniques that the team uses to create Final Fantasy XIV, we have this great development panel coming up a little bit later that will show you all about how we do this and show you even some of the tools that we use. かなり面白い内容になっていますので、ぜひ開発パネルの方にもご注目ください。 It's going to be really interesting, so we hope you look forward to it and are here to watch it with us. ではどうしてもね、スペック上がっちゃうので、改めてちょっとおさらいしておきます。 All right, while we're here, we want to remind you one more time about the new minimum and recommended requirements. Not entirely もう準備したよっていう人。 How many people are ready to go? major thing, but お、 All right. 半分ぐらいは大丈夫です About ね。 half, that's good. そこまでめちゃくちゃ高くしないようにしてますので、ぜひすいませんがよろしくお願いしま We す。 haven't raised it too much, but please understand. Thank you. はい。では、残りの時間、この先 7.0 までに、アップデートしていく内容の、追加情報をお届けしていければと思います。 All right, so finally today, I want to talk a little bit about the content we have planned before the release of 7.0. まずは、北米で発表させていただいた Xbox バージョンに関してです。 All right, first off, we have the open beta test for the Xbox version. はい、Xbox バージョンはですね、来年1月 Getting the 中旬から Xboxers 2月にかけて、スタートさせていただきます。 And our test is scheduled to begin in mid-January and continue through February. このオープンベータでしっかり問題点洗い出してですね、 7.0、黄金のレガシーより前に Xbox バージョンも正式サービスへ、移行させていただきます。 This is again to find problems before the release of 7.0 and smooth all of those out so that we have a smooth launch. ぜひですね、オープンベータプレイをしていただきつつ 7.0 の冒険に、Xbox ファンの皆さん、備えていただければと思い Dennis ます。 might be the So all of our Xbox. Xbox users out there, we welcome you to join the test and help us make the game great. では続いて、新しい 7.0 じゃないや 6.5X で実装されるコンテンツ動画をご用意してきましたので、まずそちらをご覧いただこうと思います。 And so now for our next announcement of 6.5x content, we have this special video. Roll it. you actually be able to queue for something there. Dennis might actually have people. All right, Fall Guys. One of the weirder things that they've done. I completely forgot about that.
Honestly, it looks pretty neat. It's fun as a FC or Static Night. Interesting lambs. It looks so out of place though. ありがとうございます。 Thank you. というわけで大変お待たせしました、ファイナルファンタジー14のゴールド操作にいよいよフォールガイズが実装となります。 All right, you've been waiting a long time for this. Fall Guys will finally be available in the gold saucer. パッチ 6.51 ということで、実装日出てますね。10月31日パッチ 6.51 リリースとなります。 All right, and as it says here, it's planned for release on October 35th, patch 6.51. もうすぐだね。 Yes, in just a week. 今回動画で、ご覧いただいた通りフォールガイズのエッセンスを、入れつつフォールガイズチームにも監修してもらいながらファイナルファンタジー14独自の味付けを行ったコラボレーションアトラクションとなっています。 So as you saw in the trailer, this collaboration will maintain that Fall Guys aesthetic. We had people from the Fall Guys dev team help us out, make sure that we followed that. But it will also feature this unique Final Fantasy XIV spin on all the frenetic Fall Guys gameplay we know and love. こちらのコンテンツ24人まで同時にプレイすることが可能でもちろんマッチングにも対応させていただいてます。 This content is designed for groups of 24 players, with, of course, random party matching for players who don't arrive with their own alliance. でこちらのフォールガイズなんですがちょっと特徴がありまして開催が、不定期というか何ヶ月かおきに開催されてしばらくお休みして開催されてしばらくお休みしてという数ヶ月おきにオープンとクローズを、繰り返していく予定です。 Okay, so one unique characteristic with this content is that it's not always going to be open. There will be periods of time where it is available and then period of times when it's not available. And we'll be repeating that over a cycle. どうしてもそうしないとこう一気にねやったらまた人が他のとこ行っちゃってみたいなことになるので定期的にやっていきますのであまりね焦らずに皆さんの時間のある時に開催と合わせてやってってくれればと思います。 Again, we want to keep the balance between the two games and keep that fair. So we're going to have, again, times on and times off so you can enjoy the Fall Guys content and then go back to other content. もちろん多数のオリジナル報酬ご用意しておりますのでぜひプレイしてそれらのギアも手に入れてみてください。 And of course, there will be a great deal of unique prizes for those who participate and win, so please look forward to it all. ではもう一つ6.5X シリーズで実装となる、特別なクエストについてお伝えしようと思います。 And next, we have one final big announcement for a special quest that's going to be appearing in the 6.5X series. こちらも動画でまずはご紹介したいと思います。 We have a video to introduce this big announcement as well, so roll it. Ooh, FF14. FF14 crossover. We actually got Yoshi P to agree to add it to 14. That actually looks really cool. Newly freaked. I'm curious what rewards we're gonna get. Ifrit versus Ifrit? I know my next round I want. Oh, that's
ありがとうございます。Now it's cool. というわけでですね、ファイナルファンタジーシリーズ最新作16とのクロスオーバークエストのお知らせです。That's right, we can finally announce our Final Fantasy XIV, Final Fantasy XVI crossover event. ファイナルファンタジー16のプロデューサーの吉田さんから OK が出ましたんで。So yeah, I asked the producer on Final Fantasy XVI, you might know him, Naoki Yoshida. He said it was okay, so here we go. 頑張って作りますと。That's right. この永遠の旅路という物語、ファイナルファンタジー16の主人公であるクライブ・ロズフィールドと光の戦士の出会いの物語となってます。All right, it's called The Path Infernal, and of course will feature 16's protagonist, Clive Rosfield, fighting alongside the Warriors of Light. Still waiting for 16 to come to PC. Luckily, I avoid spoilers, and since a lot of people's playthroughs and stuff and hype has died down, I'm pretty sure I'm at low risk of spoilers now. いると思いますので、あまり過剰な16のネタバレにならないよう仕上げておきました。Again, we've written the story so that it doesn't spoil too much of 16 for those players who have yet to play Final Fantasy 16, are looking to buy a PlayStation 5 this Christmas, or maybe waiting for the PC version. But there's enough in it so that everyone should have a lot of fun. 先ほど動画でご覧いただいた通り、16で大人気であるトルガルという、狼の、報酬など多数ギアご用意しております。And I bet you all saw the Torgal goodies in that teaser trailer. Rest assured, there'll be a lot of unique loot for this collab, including gear. Ooh. オートコンボくれ。まあ確かにね、オートコンボコラボレーションで出てきたらちょっと面白い。That would be great. That's a good idea. Have those auto combos in there. でもそのリングつけるとアイテムレベル下がるよ。Oh yeah, but if you do put on the rings of the timely rings, then your item level is going to go down. So I don't know. ぜひですね、まあある意味物語の導入に近い、それほどね、壮大な物語というよりは16の世界を垣間見るような冒険になっています。ぜひ、それらをプレイしてですね、PC 版だったり、それからファイナルファンタジー16の DLC などにもご期待しつつ、両方14も16も楽しんでいただければ嬉しいですと、ファイナルファンタジー16のプロデューサーの吉田さんからコメントを預かってきております。So again, we'd like you to think of this collaboration as kind of an introduction to the world of Final Fantasy 16 for all of our Final Fantasy 14 players. We can't wait for you to get your hands on this new content, and we're currently developing alongside Final Fantasy 16 DLC and the PC version. And of course, you know, we got the okay from the producer, and he told us that, you know, I'm actually it was curious okay to now. go, so we're gonna do it. Together. ありがとうございます。では、ちょっとここでお知らせを最後基調講演ではあるんですがさせてください。Okay, so next up we have a final announcement. クラウドデータセンターというもののテスト、我々進めております。All right, as I talked about recently, we have a cloud server, cloud data center stress test coming up. 今まで、皆さんがプレイしてくださってる、データセンターというのは物理で、出来上がってるんですが、今回クラウドというたくさんの、マシンをつなぎ合わせてこうちょっとね動的に、大きくしたり小さくしたりできる、まあそれをクラウドってよく呼ぶんですけど、それによってこうサーバーの拡張性が柔軟になるっていうクラウドデータセンターでプレイヤーの皆さんにぜひテストをお願いしたいです。All right, basically, up until now, all of our data centers have been using physical servers. And we want to do this test with the cloud servers to make it easier to expand these. And so, to help do this, we need your help with the test. 5年前から検証スタートして、特にこの3年かなり、一生懸命いろんな企業さんと組んで構築してきたんですけど、クラウドデータセンターでプレイした時、実際にはどんな負荷がかかるのか、どんな問題が出るのか、ぜひ洗い出しをさせてください。So we have spent the past several years exploring this possibility of expanding our data centers via the cloud servers, and we're at a point now that we need your help to help us with, you know, find out any kind of things and issues that may occur.
これからもファイナルファンタジー14どんどん拡張していくためにぜひ皆さんのお手伝いお力をお貸しいただきたいです。 Again, we would deeply appreciate your participation as it will help us continue to expand our game and our community. その概要はこちらになります。 So we're going to talk a little bit about what this test entails. 東海岸で、実際にクラウドデータセンターを行うんですがアメリカのただヨーロッパ側からのテストもぜひお願いしたいです。 So the test will be conducted via our North American East Coast data center. That said, we encourage players from all over the world in Europe, Japan to join the test. そうですね、もちろん日本の方もぜひよろしくお願いします。 That's right. Players from Japan as well, you're welcome to join. 新規キャラクターのみ、作成可能でテスト終了時に申し訳ありませんデータは一旦ワイプさせていただきます。 Alright, so we're going to be asking players to create new characters for the test, but unfortunately we're going to have to wipe those characters after the test is over. その他いくつかちょっと制約はあるんですがキャラクターを作った際にですねメインクエストや各ジョブのレベルをアップさせる冒険録、このキャラクターにプレゼントさせていただきます。 And as you can see, there are several other restrictions, but to help players jump right into the test right away, we will be offering Tales of Adventure for all the main scenario and all the main jobs. ギルも5000万ギルお渡しします。 And also going to give you 50 million gil. ぜひ皆さんでですね皆さんは自由にいろんなコンテンツをマッチングしてプレイしていただければいいだけです。 Again, we won't be asking players to play a certain way. We just need to have you come in and enjoy as much content as possible. はい、ぜひ皆さんでさまざまなコンテンツプレイしていただけると大変助かります。 And again, we hope that you all join us in this test. どうか皆さんのお力ぜひ14のためにお貸しください。 Again, this is for 14, this is for our future, and we hope to see you join the test. さあ僕の基調講演もいよいよ終わろうとしておりますので、今回このドントレール黄金のレガシーもちろん、ファイナルファンタジーシリーズイメージアート数々ねお描きいただいている天野先生にも今回ドントレーラーイメージイラスト描いていただいてます。 Alright, so before we wrap things up this morning, there's one last slide I'd like to show you. All new Dawn Trail artwork by the one, the only Yoshitaka Amano. That's just making Dawn Fantasy as a character. Ooh, Amano. Taka Amano, I believe. That might be my new gun background or something. I might ファイナル steal. ファンタジー3をねちょっと彷彿とさせるような Something about this artwork reminds me a lot of the original Final Fantasy III artwork. 天野先生も、非常にノリノリでいつもファイナルファンタジー14イメージイラスト描いていただいておりますので今回もものすごいスピードで仕上げていただきました。 Again, Amano-san really enjoys making artwork for Final Fantasy XIV, and we created this in a short amount of time. さて欧州ファンフェスティバル、スタートを飾る基調講演として、僕の、トークセッションでしたが、今日お話しできるのはここまでとなります。 Alright, that's all for today's keynote. I can't say any more. この先の最後のいろいろ隠された情報を全てぶちまけていくのは、日本のファンフェスで行わせていただきたいと思います。 Tokyo, But January I will 7th. be able to talk more when we see you again next I at our will keynote also be at streaming Tokyo Fan Festival. Then. ありがとうございました。 Thank you. ではこのままオープニングセレモニーの方に移っていきたいと思います。 Alright, so now it's time to move into our opening ceremony. そのオープニングに際してですね You need both swords for the Yeah. opening ceremony. いやもうクリッカーいらないからさ、 Okay. Weapon change. This will be pretty much the end of 今 keynotes. 回 Looks ロン like. ドンのファンフェス、ね、ここから開幕していきますがとてもスペシャルなゲストにお越しいただいております。 Alright, but before we move to the opening ceremony, I first need to summon a very important guest here with us for FanFest. ファイナルファンタジーシリーズの生みの親 The father of Final Fantasy. ヒロノブ坂口
They brought in Sakaguchi. いやーもう14プレイ始めてくだ Heard さっ that て he's 2年 really 以上ですよね。 enjoying 14. So it's been about 2 years since you started Final Fantasy 14? Oh yeah, ここ hardcore. ここみんな非課線なんですよね。 So everybody here is a warrior of light? ウォーリアーブライトすみません、仲間です。 Yeah, I am one of 仲間です。 you. まだ2年のちょっと新人ですけど仲間です。 Although I've only been playing for 2 years, so I'm rather new to the scene. もう毎日ほぼインして14が僕の生活の 30% ぐらいを占めている。もう本当に14万歳。 So I've been logging in every day, and I think it takes up about a third of my life, basically. So I just love 14. いや Must be a まあぜ great ひ deal of 今 BOP 日 knowing から2 the 日間皆さん mind とのミー behind トアンドグ the リートもあり series ま he's すし working on. 今日 Absolutely 明 loves 日 his ステージ work. にも特別コーナーはいご用意してますので、ぜひですね最後までプレイヤーのもう本当光の戦士として来たっておっしゃってましたんで Sakaguchi-san will be here with us for the next 2 days for stages, for signing sessions. So if you see him, please, sir, to make you say hello because he's one of us. あ、今日はね一つお礼を言いたくて Oh, there's one thing I wanted to mention. I wanted to show Yoshida-san? my gratitude to you, Yoshida-san. カッパありがとうございます。 Thank you for that in costume. もうカッパ最高でございます。 I love that outfit. Thank you so much for that. カッパのコスプレ作りましょうか So do we need to make some cosplay for you for that? やりましょうか。 Yes, please. じゃあ改めまして、光の戦士の皆さん放送見てる皆さんにも一言何かご挨拶お願 All い right, できますか so do you have a message for us here as well as everyone watching on the stream? Fanfest is a new も caster. う本当に世界中の方が見てらっしゃる。見てらっしゃいますはい Everybody around the world is watching, huh? Yeah. カッパありがとう。 Thank you for the kappa imp outfit. まあ本当にこれだけ大勢の人でもちろん見てる方、まあそういうみんなとその14の中で出会えて一緒に冒険できるっていう本当にこの素晴らしい場所だと思うので14は本当になんだろう心から感謝したいと思います。本当にこれからもみんなで冒険しましょう。本当にありがとうございます。 And so there's so many people watching here as well as on the live stream, and it's just amazing to think how we can meet with each other in Final Fantasy 14 and go on our adventure together. It's such a wonderful place, this Final Fantasy 14. So I really want to 14 show my has- gratitude from the bottom of my heart. From my own I would love to home. continue on this journey with you all. さあではこれから2日間皆さん盛り上がっていきますのでここからは開発チーム運営チームのみんなも登場してオープニングセレモニーに移っていきたいと思います All right, so let's have a great 2 days. And to help us, let us welcome to the stage our development and And no operations team. announcement on the pre-order or collector's edition. That is actually good for me. That gives me more time to make sure I have more than enough money to cover both the physical and shipping cost. Welcome to Fan Festival 2023 in London! My name is Tasha. Some of you might recognize me as Kiwi Kopo from EU Community Team, and I will be your host Looks like they for are moving this into event. opening and everything, so that I will... This is actually my first time on stage at Fan Festival, so I'm super excited and honored to be here, and I look forward to spending the next... Alright. It's going into the opening thing, so... This will be the end of stream Major for stuff's over. me. I'm gonna head off to bed. Have a good night. That is all of the keynote stuff. I'm gonna
probably find someone to send y'all off to. Actually, I might just hit end stream, but just kind of skip all the plugging and stuff since it's very late. As always, my stream schedule is usually Monday, Wednesday, Friday from 7 till 10 PST. I will be back then. And see you guys in my next stream.